seyiphelile elo xesha. All right. iGEPF iza kutyelela eKomani ngomso Sisinomonde pha eIndo Sport Center for iGEPF Day Outreach. Kodwa ke yintoni eyona njongo iphambile yolu tyelelo? Injongo esinayo singu-GEPF ngotyelelo lethu kumhlaba waseKomani kukufundisa abantu okanye ii-members zethu ezibhatala imali kule pension fund yethu ngoba siphethe ntoni siyi-pension fund, sincede nabantu abanamabango akhoyo ku-GEPF. Umzekelo, abantu abathe boshiywa ngabantu babo, abantwana abashiywe ngabazali babo, abantu abashiywe zizalamana zabo bezisebenzela urhulumente ezinemali kule ngxowa ye-pension fund. Sithi sinike nabantu abasasebenza abasemsebenzini ixesha lokuba sihlale nabo, sivule iikhompyutha zethu, sikhangele iinkcukacha zabo ukuba zime ngendlela ekubalungiseleni indlela yabo yoba bezawuphuma abanye babo besiya kwi-retirement, that is begqiba usebenza kurhulumente. So sizawubanika elo thuba lokuba mabahlale nomntu wakwa-GEPF ajonge from ixesha aqale ngalo uxelenga ngaba iinto ezifana nemigono yabo yohlala ilungile na, that is ii-address zabo, ii-phone number zabo zilungile, ii-email address zabo zilungile. Laa nyaka umntu aqale uphangela ngawo etsalelwa ipenshini ngokuyinene uyiyo le nto ayaziyo phaa ku-GEPF, khona ukuze ngexesha aphumayo umntu kube lula into kokuba sikwazi ukumbhatala imali yakhe kwangexesha. Tata Kamandi Sisinomonde, kodwa ke make sijonge kweli cala ke kutheni nikhethe iKomani njengenye ke yendawo efuneke nize nale nkqubo kuzo? Siyajikeleza kwiindawo zonke zase-Eastern Cape rhoqo ngonyaka-mali, but kweli thuba size kwicala laseKomani because sihamba kwiindawo zonke. So size kwiKomani ngoku because kunyaka odlulileyo besikwezinye iindawo, siyajikeleza kwiphondo lonke because i-Eastern Cape yindawo ephangaleleyo. So sizama ukufikelela kubo bonke abantu bakarhulumente abalapha kule Eastern Cape, sijikeleza kwiidolophu zonke. Ku-2026 siye samsikela into kokuba masize apha eKomani sizokwazi ukusondela kubantu balapha eKomani sizokunceda bona ngeenkonzo ezifumaneka phaa ku-GEPF. Okay, siyazi ke ngomso nale nkqubo ibaluleke kangaka eKomani, kodwa ke zeziphi iinkonzo eziza kubonelelwa yi-GEPF kubantu baseKomani ngomso, kwaye ke abantu bangalindela ntoni? Okokuqala sizawuqale sifundise abantu ngeenkonzo ezifumanekayo ku-GEPF. Sibanike ithuba loba mababuze imibuzo khona ukuze bakwazi ucacelwa. Ze sakugqiba sihlale nabo one by one phantsi sikwazi ubanceda umntu nomntu. Enye into esiyizisileyo, kukhona abantu, u-GEPF is not only i-pension fund, sinazo nezinye ii-benefits esizikhuphayo ezifana nemali yokungcwaba, i-funeral benefit, ezifana ne-medical aid. So sizawunceda nabantu abangakhange bakwazi ufumana ithuba lokuba bakwazi uaplaya because iofisi yethu iphaya eBhisho, which is ngumgama from eKomani. So abantu abanezi-challenges zokuba mhlawumbi umntu akazange afumane ithuba lokokuba ngaba akwazi ukuthi asubmithe iinkcukacha zakhe ekwenzeni ibango lento ezifana ne-medical aid, okanye abantwana abaye baswelekelwa ngabazali. U-GEPF unayo ibenefit yabantwana abaneminyaka engama-22 ukubuyela emva kunyaka ngamnye ephumayo, esiyibiza ngoba yi-child's pension. So xa silapha eKomani sizawuthi sikwazi unceda nabantu abanjalo, nabantu bebexelenga kwimacandelo ngamacandelo karhulumente, apho umntu eye wafumana umzekelo i-contract ethile aze akabanalo ithuba loba makakleyime laa mali yalaa contract. Sizawubancedisa kakhulu ngoba yintoni efunekayo, kufuneka benze kanjani. Sizise ezo nkonzo zinjalo eziza kwenza umahluko kwimpilo zabantu baseKomani neziphaluka.
Ungathi ke ngoku sisinomonde ngobani ekufanele ba-attendele event ngomso? Abantu okumele ba-athende le event ngabantu abasaphangelayo abasexele ngayo kumacandelo karhulumente, ngabantu abebexelenga kurhulumente abathathe imihlala phantsi, ngabantu abaswelekelwe ngabantu babo ebebexelenga kurhulumente, abo ke sibabiza ngegama lemboleko sithi zii-beneficiaries, okanye abantu abachongiweyo ukukhathalela abantwana ebesebeshiwe ngabazali, abo sibabiza ngoba zii-guardian, so that sizokwazi uba sibanike umnikandlela into yokokuba kumele benze njani ukuze bakwazi into yoba abantwana bafumane imali eshiyiweyo ngabazali babo for bona. Xa sivala ke sisinomonde ndiyafuna ke into yoba ke usichazele into yoba ingaba mhlambi ke ungathanda ukuthini na kuluntu okanye kubahlali baseKomani ngale GEPF Day Outreach yangomso. Ngathanda ukuthi kubahlali baseKomani ukuba uchaphazelekile kule nto bendisendiyichazile yokokuba sikhangela abantu abaye baphulukana nezalamana zabo bezixelenga kurhulumente, kwaze kwathi kanti kukho iimali bebengakhange babe benza ibango lazo bangafika phaya sizokwazi ubanceda. Abantu abazaziyo uba sebeshekelwe yiminyakana embalwa ukuba bathathe umhlala phantsi baze sizokwazi uba sibancede sibajongele into yokokuba yonke iinkcukacha zabo okanye yonke into yabo ingendlela, khona ukuze xa se umntu ehamba kube lula into yokuba avele abhataleke. And uGPF unabantu abaninzi abanemali ekwingxowa yepension fund, abantu bayo abangekazi ngaphambili bazokleyima le mali okanye bazokwenza ibango lezi mali. Ukuba singabuyela emva phaa ku-2023 uGPF ebene-222 million rand yabantu abangakhange beza phambili bazokwenza ubango. Sizamile singu-GPF yehla inamba yangu-178 million ngo-2024. Saphinde sazama yehla inamba yangu-131 million ngo-2025. Currently sinabantu abangama-124 million apha ku-2026. Sinethemba into yokokuba ukuza apha kwiKomani neziphaluka izawusenzela umahluko kakhulu, bazawuza abantu ngaphambili. And sithanda ukuthi umntu ozayo sicela into yokokuba ngaba asiphathele isazisi sakhe, isazisi somntu ongasekhoyo, that is i-ID, nesiqinisekiso sakhe sokuba akasekho, mhlawumbi i-death certificate, khona ukuze izokwazi into yoba sikwazi ukukhawulezisa ukuncedisana naye, akwazi ukuthi akwazi ukleyima nemali ifike kuye, because xa le mali ingafika ebantwini lungakhona utshintsho nalapha ngaphandle. Njengoba siyazi uba sishokoxekile ngokwezimali, wonke umntu uyakhala. So ukuba ngaba uyakhala unemali elapha kule ngxowa yemali, ungalenza indlela yokokuba uze phayana eSport Center sikwazi uba sikuncede, ukwazi uba ufumane imali yakho ibhatalwe kuwe uba usaphila. Ukuba ngaba imali oyishiyelwe ngabazali bakho ifike kuwe, khona ukuze ikwenze umahluko kwimpilo yakho, okanye omnye akwazi nokuthi aphumelele into yokokuba aye esikolweni. Enkosi. Alright, Nkosi kakhulu ke sisinomonde, masibulele ngexesha lakho. Nathi ke siVukani FM sininqonelela ke impumelelo kumsebenzi wenu wangomso. Enkosi kakhulu tata. Alright, Nkosi kakhulu mphulaphuli, ibinguye ke osisinomonde sincokolela ke ngenkqubo abaza kuba nayo ngomso GEPF Day Outreach eKomani phake Indo Sport Center mphulapha sekhaya. Nendicinga into yokokuba ke kufuneka ungaphoswa ngalo ke usuku lwangomso mphulapha sekhaya, kanye usuka kwintsimbi ke yethoba kusasa kube sewuphana ke mphulapha sekhaya. Right, nangomso ekuseni ke saphinde sikukhumbuze ngale inkqubo mphulapha sekhaya